Un felis, felis dia, un felis mainta pa un y tur. Nos ta back cu otro edicion di Den Cayente di Wega, un programa interesante awe, invitadonan hopi interesante. Caminda nos bay tira un bista awe riba nos seleccion U17, cu cuminsamento di otro aña ta bay hunga e pre-mundial cu chance pa yega mundial di U17. Jean-Julien Rojer ta sigui destaca riba nivel internacional, tambe nos tira un bista riba dje. Obviamente tambe un rato riba nos futbolistanan cu a bria ayera den Champions League, un jornada di Champions League carga cu gol. Y awe nos tin como invitado tambe un beki nos ta combersa cune den studio. Nos ta combersa cu Haile Stasia, hoben manager yu di Corsou, cu ta destacando riba nivelnan internacional y sigur na Merca cu e organisacion di Angels. Mientras tambe, mas despues di e programa nos lo combersa awe tambe cu Clinton Quirindongo riba e Serie Mundial cu ta bay cuminsa djabièrnè awor. Nos tin tur esaki pa bo den otro edicion di Den Cayente di Wega. Un break cortico, anto nos ta bin mesora, nos ta combersa cu Haile Stasia awe mainta. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Mi tin mi cas, mi tin mi yabi, un bentana grandi pa mira shelu. Mi cas awor, mi cas awor. Un porta abri pa amigunan drenta, un cushina pa duna sabor na tur dia, un camber pa sigui soña. Mi cas awor, mi cas awor. E soño grandi cu tabata leu, awor ta realidad, ta mi cas nobo. Mi cas awor, mi cas awor. Y maña si nos ta tres, nos ta cla pa bo hari y bo yora. Un camber chikita sperando bo. Kiko bo ta wardando pa bo tin bo cas awe? Mi cas awor. Mi cas awor. Y nos ta bek cu Den Cayente di Wega awe mainta nos tin Haile Stasia hunto cu nos. Haile, feliz dia. Danki pa acepta nos invitacion. Con bo sta? Feliz dia pa bo tambe, Galili. Y nos ta nos ta completo. Un un aña hopi importante pa bo atrobe den cu e reunion di Angels. Laga nos cuminsa. Obviamente bo a logra un titulo. Pero kuminsá ku nos for di kuminsamentu di temporada. Despues ku e aña promé b'a debutá, b'a hala hopi atenshon, gana premio di manager di aña di organisashon di Angels. E di dos aña, kon b'a prepará bo mes pa e di dos aña? Bon, mi no a kambia mashá, mi tabata sa si ku e di dos aña mi ta, aña pasá eerlijk mi tin un team malu. Mi tin un team malu, pero nos a logra tòg sali ku e laatste wega ku nos mester a gana pa nos bai playoff, nos a pèrdè den extra inning. Pero nan ta hopi kontentu, anto mi ta kere dor di e trabou ku a wòrdu hasi esei, p'esei tambe nan a sa saka mi komo manager di aña. En aki mi tabata sa mi ta bai tin un tim mas mihó, pero hopi mas hóben. I men, e dolor di kabes m'a prepará mi fei trempan pa e dolor di kabes nan ku ta bai bin kuné, pasobra bo mester ora bo tin mas tantu hóben ta mas dolor di kabes no. Anto. A bai bon, despues di extended spring training nos prepara prome ku e season. Mi ta kòrda nos a hunga 14 wega, di 14 wega un wega so nos gana. Pero forsa ke nos a sigui pusha, keda mesun kos, keda sigui tra, sigui tra, sigui tra. Anto ora temporada kuminsá aba ripará ku kosnan a kuminsá kambia. Nan a kuminsá kai den drive, nan a kuminsá kai den drive hopi yòn ke tu bai, pero Pero e tabata e tabata un temporada hopi hopi fun, hopi fun eigenlijk. Kon bo, bo pa hopi hende no sa, e Instruction League ta un liga, mi ta papia ku bo hopi biaha riba dje, un liga hopi importante pa henter e organisashon. Kon kuantu kon e organisashon ta prepara abo komo manager pa e reto ei? Paso bo tin hungadónan ku ta rehab, hungadónan hóben, prospektonan importante. Ta bo tin ku moldia nan pa nan kana e trayekto pa yega. Bo ke men durante liga, durante season bo ke men. Si, korekto. Instruction League ta na final di temporada, pero durante season, si, mane na Arizona mi mi tin 65 hungadó ku ta kai bou di ami, kual kual na ban bisa otro teamnan, ban bisa klase A, dòbel A, tripel A ta 30 hungadó bo tin, ma mi tin kasi dòbel ora un gai lekshoná na dòbel A, tripel A, nan ta mand'é si kaminda Arizona. Ke men, tur eseinan ta kai bou di ami, e strès, ke men, bo tin ku sòru pa e gai kita healthy, mi tin 17 coach ta kai bou di mi tambe, ke men, ku fisionan, ku tur aden, pasobra ku nan tur mi tin ku handle, traha schedule, wak ki ora nan por, wak ken ta sierto ora, ke men, e ta e ta un trabou basta duru na na Arizona. Sí. Pasobra ta, sorry, bo bisa instructie ta e rookie league eigenlijk. Sí, korekto, e rookie league. Kaminda tur kos ta kuminsá ku un prospekto, anto Korekto. Básikamente ta bo tin ku drei nan den e manera di organisashon pa bo mester moldia nan pa ora nan yega e siguiente stapnan ei. Nan tin e e DNA ban bisa, den bo kaso di Angels Club a pone. Korekto, korekto. Kon pa, ya, hopi nos tin ku bis'é gewoon a Angels nan ta papia di su farm system. Angels su farm system no ta un di mionan. Kon, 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 kon bo ta hasi pa tòg e material, ah, bo no hasi nada, ta material ku nan, kon bo ta hasi pa prepará tòg pa bo saka lo mehor di e grupo di prospekto ku bo tin? Wak, nos ta birando mihó. Ke men den e bon ta ku den e nivel abou, ke men ban bisa San Domingo, serka mi na Arizona ku den Low A, einan nos tin basta prospekto. E problema ta ora bo bai klase afuer nan ta muchu yong ainda, nan no yega e nivelnan haltu ainda. Bo comprende? Pero abou nos tin basta prospecto cual ta esey a yuda tambe aña aki. Anke nan ta hopi yong, pero mi por bisa bo den mi team aña aki mi tin mi ta tin sinku guy cu mi por bisa bo mi ta mi por bisa bo cu nan no ta faya Grandes Ligas. Cual ta hopi den pa bo tin den un team normal si bo wak en, no? Mi tin Sinku gai ku no ta faya Grandes Ligas, pero loke bo a puntra mi ei, aña pasá mi no tabata tin e talento ku mi ta tin aña aki. Loke bo ta hasi, loke ami a hasi ta e fundamentunan. Ke men bo ta keda manera siña nan toka, siña nan hit run, siña nan roba base, ke men kosnan ku e edgenan chikitu ku bo por gana, pa bo yuda gana un wega. Manera ami ta konsentrá hopi riba korementu di base. Pa ami bo por gana un wega òf pèrdè un wega Fácil riba coremento di base. Pasobra un eror, erornan físico ta cosnan cu por cu por pasa, no? Bueno, tur hende por haci un eror, tur hende por poncha, pero eror mental, eynan, eynan e e ta cansa mi. Bo comprende? Entonces esey mi ta trata di limita mas tanto posibel. Sigur. Hailey, awor e parti aki ta bon, abo tin dies aña caba como coach, ultimo par di aña como manager. E parti analítico di baseball, e tin efecto tambe Na Rookie League kaminda bo ta Sigur kaba. no. Sigur, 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 sigur. Kon bo ta kon abo lanta den old school ainda nos net e edat No, pero e ta yuda, e ta yuda, e ta yuda. Mi ta mi ta mi ta kere den tur dos banda. Mi ta pa mi e ta sinkuenta sinkuenta. Paso di mes mi mester sa tambe kon e gai aki ta sinti òf ban bisa. E parti humano. Si e parti humano ke tin ke tin problema na kas. Ke men bo mester sa unda e ta mentalmente no. Anto e pane parti analítiko ta yuda sigur sigur manera tur dia mi tin un gai spesialmente den rookie mi tin un gai spesialmente analítiko ku mi ta bis'é loke mi ke promé ku wega di tur e otro teamnan. Men mi ta bis'é mi ke wak e splitsnan di nos pitcher kontra di nan batedó, kua ta bati mas tantu rolling, ki ta poncha mas tantu. Ke men tur eseinan mi tin òf robo di base manera aña aki mi ta tin den 60 wega m'a pick off 26 gai. Hopi. Ta ku ta hopi. Aña pasá ta 12, aña aki ta 26. Enton mi ta kontra nan ku mi ta tuma e personal, no? Sí. Pasobra mi tin mi cheat sheet ei banda ku mi ta wak manera, ok, konteo seri unu, e gai aki gusta roba. Ke men, e ora mi ta hasi ban, mi ta duna seña, pek pa primera. Pasobra awor aki tambe nos kòrda bon, di e tres pek so bo tin, bon, e di tres, bo mester saka e gai out òf e ta konta komo bòk, e ta haña e siguiente base. Eksakto, juist. Mane, m'a pek dos gai di e di tres pek gewoon. Pero Ah, de, pero. Bo preshon. Bo preshon, pero mi di, si e yega segunda base, no ta nada. Sí. Ke men e wega ta un tiki, e ta dami un tiki speling ku mi por ta ok si nos no sak'é out. Bo a komprondé? Anto bo mester konosé bo pitcher tambe, ke men e tin e tin yen parti. Mi ta usa e parti analítiko hopi, pero e no ta full analítiko pa mi. Ke men pa mi e ta sinkuenta sinkuenta, so bo mester sa e parti humano tambe. Wow, hopi interesante. Paso obviamente nos na Kòrsou nos ta mira e e beisbòl, anto nos ta tende di e parti analítiko. Abo ta bib'é, abo ta bo ta kere ku nos a yega, papiando di liga grandi, bo ta hopi seka tambe, bo ta kere nos a yega un kaminda ku sierto hende, abo tene sinkuenta sinkuenta, hende a push'é manera por ta mand'é 70, 80 e Sigur, parti sigur den analítiko. liga grandi ta pasa. Sí, no? Sí, tin, mi ta kere tin hopi manager den liga grandi. Bo mi sa ku tin manager den liga grandi ku no ta traha na line up. E line up ta bin djariba. No, serio. E line up ta bin djariba. Entonces sa bo sali mane esaki ta bo line up di awe. Pasobra e gai na trae computer a saka afó e gai ta bati bon kontra esaki, pero einan e parti humano ta bin. Por ta nan ta buta awe bo bati kuarto bate òf bo tin kaba un wega awe pasobra bo a bati bon kontra di sierto hende, pero nan no sa manera ku bo tin un problema na kas, ban bisa. Bo komprende? Pero ami si sa esei. Mi, nan sa ku bo no ta shen shen. Bo komprende? I nan pa ami, p'esei pa ami bo no por hasié hopi analítiko. Wak, analítiko ta yuda 100% pasobra ma ami ta bisa mare temporada mi ta hunga bala, mi ta tin tur e informashonnan aki promé ku mi subi vèlt. Ke men e ta yuda sigur sigur. Manera awor ki tin iPad den dugout, ke men Ya, nan saka mi dos be fe wega aña aki paso mi a zundra umpire, paso mi ta mi tin iPad mi ta mira ke ba unda e bala ta. No, bo a komprende? Anto, ya, ke men analítiko e ta yuda, pero pero e ta bin bo mester sa e parti humano, mane mi mane mi a splika, bo mester sa e parti humano, anto hopi team den Grandes Ligas nan men nan haña nan ta haña line up. Oh, haña ku e ta bin, haña ku e bo ta. Haña bo ta djis pa bo plaka e duna media. Esto ba, y nan no sigue hoki. Tampa Bay mes ta uno. Mane nos por coge un voorbeeld di dias nan saca Snell fe wega. Ta paso Snell no tin mag di picha tres bes durante line up. E ta bisa ora e bay di tres bes durante line up contra contra un team na lugar di ban bisa e team ta bati pa averahe di 200 con di dje pero ora e bay picha pa di tres bes den line up e team nan ta bati e 380. Pero atrobe ta un wega di playoff, adrenalina. Konsentrashon ke men ami lo saka snel fe wega. Sí yo. En tu style ke ta pichandi sigur E nan no. abo lo aktivá bo old school mentality. Sowieso, sowieso, sowieso. Mi ta tene kuenta por ta ban bisa dos tres hende yega base mi ta bisa no awo si, awo si. Bo a komprende? Pero lo mas laga e sigui bai te ora e mustra mi ku ey ta asina mes. Wow. Bo komprende? Wow, wow, no. Bo sa, mane un hende bo ta, bo konosé tambe ku a kombiná e old school ku e e parti analítiko. Nos ta papia awor ei, Joe Maddon, bo konosé tambe ta den Angels un tempu. Un manager na su tempu tabata revolushonario, pero e mes awoki nos ta papia awor a bisa ku ei kisas nan ta butando hende manehá ku no tin eksperensia pa nan keda ketu. Juist. Sin tin por tin ku back and forth ku nan ku ey mi ta di akuerdo. E kos tambe ta un punto E tambe ta un punto, esei ta depende, ta depende kiko abo komo ke, no? Pasobra wak, kon ku bai bin si ora bo pèrdè wega, ta abo komo manager tin ku bai duna rason na media. Nan na riba ta safe safe. Nan ta safe safe. Nan ta abo, anto abo ta bai tira nan under the bus. Bo komo ke men, bo ta bo tin ku iba e vrano. Bo komo ta p'esei ami ta haña ku komo manager bo mester tin un tiki saying. Bo komo obviamente mi ta bole bisa e loke nan tin ta yuda. Pero bo mester tin, bo mester por bai back and forward ku nan ke men yega na un akuerdo. Nan esaki tin, esaki ta bai. Danki Dios den nos organisashon no ta asina. Danki Dios. E no ta asina. Ai luego pa yendo bek pa abo mes 2 aña eksitoso den e Rookie League. 2026, kiko tin na para den organisashon di Angels pa abo? Bon, mi no sa ainda. Mi no sa ainda, mi ta eigenlijk e siman aki, entre e siman aki ku otro siman nan keda di bel mi. Mi tabata tin mi evaluashon si 3 siman pasá na Arizona, kual a bai hopi bon. M'a sali for di evaluashon sin nan a bisa mi nada eigenlijk ku nan ke mi traha riba dje. Úniko kos, m'a duna nan un hint ku mi ta kere aki un aña, lo mi ta ready pa entrevistá pa un trabou di Grandes Ligas. Anto loke nan a bisa mi ta kuminsá saka informashon for di awor aki. Ke men pa no ora mane si e situashon presentá, so no sa nunka. E situashon presentá, no te ora mane ban bisa 4 dia promé ku mi tin e entrevista e ora mi ta bai sinta buska kiko mi ke. Anto kual m'a kuminsá hasi tambe, ke men m'a kuminsá saka informashon for di awor aki, skibi nan riba mi computer pa mane kon lo ami ke run un organisashon. Un esei ta algu ku nan a bisa mi kual ami e hopi positivo. E no mester ta ku Anaheim, e por ta ku ken otro ku ta, pero nan a papia hopi bon ku mi. Mi ta sinti, deep down, mi ta sinti ku nan ke mi keda Arizona. Di kon, dor ku importansia ku Arizona ta pa nan. Anto nan a bisa mi esei tambe. Pero m'a bisa nan tambe, mi tambe lo ke sigui krese, ke men lo mi ke bai un klase A, pero si nan ke mi keda Arizona, nos tin un papia un tiki mas di, nos tin ku sube pago mas ori. Mi ta bezig, sei ke men Tene bo mesa abou. No tene mi mesa abou pasobra mi no ta gaña bo. Ta un coach na Arizona ta hopi mas difísil ku ta un coach pa ami, bo bisa bo den double A. Di dis e Responsabilidat. Responsabilidat, nan tur responsabilidat ku bo tin. Si, ke men esei mi ta wardando nan ke mi bai, mi sa ku nan ke mi bai klase A tambe, pero pa organisashon nan ke mi keda Arizona dor di e manera. Anto loke m'a bisa nan den meeting tambe, mi no ke ta paso mi ta hasi mi trabou asina bon, esei ta wanta mi abou. Anto nan a bai di akuerdo, nan di ku mi no. Òf paso nan no por haña un hende, paso wak, ami ta un tipo di hende, bo bisa mi bo ke mi hasi ABC, Bo ta buska mi ta hasi ABC, pero wak kon mi por mehorá e ABC ei tambe. Anto esei nan gusta. Komo esei nan gusta. Anto ya. Kiko ta por pasa yori? Si, ke mi no ta wardando aki. Den mi kabes mi tin gewoon Arizona, pero yori mi sa ku nos tin ku papia over di salario mas. Anke tu, anke si mi bai na manda mi klase tur aña salario tin ku subi, pero nos tin ku papia over di un tiki mas si paso mi ta bezig yuda na organisashon, wanta mi mes abou pa mi yuda organisashon, ke men ori nan tambe por rekompensá mi ku algu, no? Bo Sigur. Ai, pa kasi 3 aña, bo tabata na kabes tambe di selekshon di Kòrsou. Bo tabata, ora bo, obviamente bo no tin kompromiso ku Angels, bo tabata manager di vários kompetensia, bo bira kampeon di Karibe, un par di aña pasá aki na Kòrsou, resientemente tambe. Anto, ja, ora bo no tei, Carlos tei, pero semper bo entrando huntu. Awor aki b'a tuma un break kòrtiku, Carlos tambe manehá e Copa America. Un break bo mester eigenlijk, so, ta kasi 3 aña bo tin ta kome bebe beisbòl. No, si, bon, ya, si ta 3 aña, bo bisa, pero kasi 5. Pero si, mi a tuma un break, mi mester dje. Mi kurpa mes mester dje, mi tin 3 aña, 24/7, beisbòl, anto mi ta haña ku mi mester dje. Anto, m'a tuma un break un ratu, obviamente mi ta keda yuda si, pero mi no a tuma un desishon ainda si, ku por ta mi bai juegos fin di. Fin di november na Peru, mi no a tuma decision ainda, pero pa otro aña januari si, cu Serie de las Americas, mi ta back. No, mester dje. Awor nos comprende tambe, tin un desaroyo hopi great tambe, cu Anastasia, bench coach di seleccion Reino di World Baseball Classic. Algo hopi grande esey ta. Mandrechi Andrew. Si, esey ta corecto, esey ta corecto. Lo mi bay Classic como bench coach y mandrechi di Andrew na Miami, 20 di maart 2026, corecto. Wow, hopi great. Ba hunga World Baseball Classic, o aki bo ta bay ta second in command, bou di e legendario Andruw Jones. Ora bay noticia, kico bo pensa? Pensa, wow, un cos grandi, un cos como coach up and coming bo ta aki ta un stap hopi grandi, bo ta bay enfrenta, nos seleccion ainda bay enfrenta un par di pais fuerte, spotlight ariba. Anto, ta un caminda bo por luci, no obstante cu como bench bo por luci toch como mandrechi Andruw Jones. Corecto, si. I mean, ora Andrew a bel mi, mesora, pasobra mi cu Andrew nos tin hopi bon band cu otro. Ora nos bay Serie del Caribe, tatei. Anto el a bel mi, el a puntra mi, ma mesora m'a bisa si. M'a bisa si, obviamente mi mester, ta den temporada di spring training, mi mester puntra mi team cu ta Angels. Cual ora m'a bay pa mi puntra Angels, ya caba el a bel e GM di Angels puntra e caba, anto el a akkoord di nan, ke men. Algo hopi importante, si. E manera, mi ta gustando e manera cu Andrew ta pensa tambe, ke men, mi sa con e ta pensa, si cu e semper un guy ganador, pero e ta riba dje, e ta riba dje, e ta riba dje, ora tin pregunta, e ta yama mi, puntra mi, tal y tal hungador, of ora mi mira cierto hungador, mi ta bisa, "Ey, e guy aki mi ta kere por yuda nos." Mesora e ta bel na bisa nan, "Ey, mi ke e guy aki tambe, mi of buta e guy aki riba roster," ke men, nos ta conversa hopi, nos ta conversa hopi, pa asina nos por yega mas leu posibel, pero nos ta bay pa nos, loke nos a papia, nos no tin cunes, cu ta San Domingo, Venezuela, pa nos, si nos hunga nos baseball, nos por competi y gana cualke un team nei. Pasobra un bon mes, tur e guynan cu nos tin riba roster, nan bay, nos tambe ta un A team nos tin riba veld. No, no soñaba, no tin algo cu e nomber tradicional, mi sabi bo bisa nos tur cos, pero e nomber tradicional nan tin, anto tin sorpresa tambe. Sorpresa as in? Un adorno cu por ta, nos ta bisa, nan no bin toch, aunke cu nos sa cu nan por hunga. Si, tin sorpresa. Tin sorpresa, tin sorpresa. Nos ta wak den dia nan nos. Mi ta kere e biaha por ta e prome bia, obviamente sacando lesion afo. Si, correcto. Mi ta kere ta prome bia cu nos por bay un Classic tour tour. Interesante. Pero oh, ainda tambe e team nan tin cu duna permit. Cu a mayoria be den un Classic nan ta duna nan permit, vooral awor cu el a cuminsa bira mas grandi, pasobra ta pesey. Bo ta bay duna, bijvoorbeeld Merca Aaron Judge permit, anto bo ta duna un voorbeeld Ceddanne permit. Bo comprende ke men, e no ta make sense, no? E team e nan ta bringe. Crea desbalance. Si, corecto. Ay, hopi interesante conversacion a Cuba. Mi ta finalisa esaki cu e pregunta aki. Haile Stasia, ex-hungador profesional, Haile Stasia, coach profesional. Si bo tin cu, ainda bo tin hopi mas pa logra como coach, pero si bo tin cu compara, as we speak awor, cu awe, 22 di october 2025, cua pa bo tin un momento na cu significa mas? E periodo como hungador profesional of esun awor aki como coach? Esun awor aki como coach. Di con paso mi ta mira cuanto, loke ta mi contento, mira cuanto hungador ta desaroya. Men mira con nan ta desaroya, bira mi hungador. Anto no bira un hungador so pa mi tampoco. Bira mi hende paso mi ta wak, mi ta bisa nan cla. Bo tur no ta bay Grandes Ligas. Esey ta un feit gewoon. Esey ta algo cu mi a bisa semper, mi ta papia hopi straight cu tur mi hungadornan. Mi ta bisa nan, si bo drenta e oficina aki, puntra mi algo, bo mester ta hopi ready pa e contesta, contesta straight. Pasobra bo no ta bay bisa cu no, el a gaña mi, of el a laga mi kere. No, mi ta contesta bo straight. Pasobra mi gaña bo, kico ta pasa? Bo por rabia cu mi pa semper di bo bida, pero mi bisa bo algo straight, e berdad straight. Bo por rabia cu mi pa un siman, pero despues bo ta bay comprende cu mi a bisa bo e berdad straight, si. Correcto. Anto, Pero mirando e hungadónan desaroyá, mirando hungadónan desaroyá ku, oh, mi ta tin un hungadó aña pasá ku a bin serka mi ku a yega Grandes Ligas. Wow. Sí, manera Kyren Perez tabata unu. Bo ta tin Victor Maderos, pitcher tambe. Mi tin un otro ku mi mirando nan, mi ta nan parti den desaroyo, anto ku ora despues ora nan bien bek abou, ora nan wak bo den spring training, ku nan ta bin kuminda bo, bisa ey ey thank you, manera Zach Neto, nos shortstop, ora mi tabata infield coordinator, ora mi bai big league camp, despues ku el a yega Grandes Ligas, mi ta bin bisa mi ey thank you for everything, ke men tipo di kosnan e ta laga bo sinti hopi mas hopi mas dushi, bo sa, ke men ku nan nan sa ku bo ta parti importante di nan karera. Ja, con Zach Neto ta bon shortstop. Tremendo, tremendo, tremendo. Un yu Kòrsou yu de. Sí, sí, sí. Haile, hopi hopi danki. Nos ta keda den kontakto obviamente wak ku bo desaroyo, anto pa otro aña unda bo ta bai ta, anto obviamente den World Baseball Classic tambe. Sí, no, kompleto, nos ta ei. La ta. Ya, hopi hopi danki. Tremendo kombersashon ku Haile Stasia. Nos a haña un par di insight di kon e mundu di beisbòl ta drei, obviamente tambe kosnan ku Haile ta bezig kuné. Hopi interesante. Nos ta bai pa un break kòrtiku, ta djis nos ta bai ku mas pa bo. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Login fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Mi tin mi cas, mi tin mi yabi, un bentana grandi pa mira shelu. Mi cas awor, mi cas awor. Un porta abri pa amigunan drenta, un cushina pa duna sabor na tur dia, un camber pa sigui soña. Mi cas awor, mi cas awor. E soño grandi cu tabata leu, awor ta realidad, ta mi cas nobo. Mi cas awor, mi cas awor. Y maña si nos ta tres, nos ta cla pa bo hari y bo yora. Un camber chikita sperando bo. Kiko bo ta wardando pa bo tin bo cas awe? Mi cas awor. Mi cas awor. Y nos ta bek aki despues di e tremendo conversacion cu nos ta tin cu Aily Stasia. Nos ta pasa awor aki pa nos seleccion U17. Ayera tabata tin e sorteo oficial pa loke ta trata e pre-mundial, e clasificacion pa mundial U17 di e zona di Concacaf. I bo por mira tambe ku nos selekshon, nos selekshon di Kòrsou ta den grupo, den un grupo basta fuerte pa loke ta trata e klasifikashon pa Mundial U17 aki. Manera nos tur sa e último añanan esaki a kambia, kaminda anualmente ta bai tin e ora ei e Mundial U17, anto ku e ta tuma lugá tur aña na Qatar. Nos ta bai tin mundialnan ku ta tuma lugá na Qatar, anto nos selekshon den e kaso aki lo ta den un grupo kaminda nan lo tin ku batayá pa yega e e mundial, pasobra e ganadó di e grupo lo tin ku bai e ora e mundial U17. Despues ku e aña aki selekshon di Kòrsou tabata yega basta leu pero nan a keda nèt kòrtiku, nan a keda nèt kòrtiku pèrdiendo un partido, pero awor aki nos selekshon ta den grupo F huntu ku El Salvador, Cuba i Belize. Ganadó di e grupo aki lo tin ku bai ora lo klasifiká dirèkt pa Mundial U17 2026, manera mi a bisa bo kaba ku pa e siguiente añanan ta tuma lugá na Qatar. Un oportunidat di oro. E grupo ta fuerte, pero sperando ku nos lo tin un selekshon bon prepará pa asina nan por a logra yega na e título. E grupo di aña pasá a hasi un bon trabou, pero a keda nèt kòrtinku, pèrdiendo un wega, nèt un wega ku skor abultá kontra Canada, i esei a impedí nan di por a klasifiká pa mundial, pero otro aña nos tin otro chèns, esaki den un e pre-mundial ku ta tuma lugá den kuminsamentu di febrüari 2026. Awor di futbòl nos ta kambia awor ban tènis. Nos tin hopi ta papia di dje pasobra e ta hasiendo bon trabou. Jean Julien Royer ta sigui bria. E tenista yu di Kòrsou a logra awor otro viktoria e bia aki den e Suzhou Open, e un torneo ku ta kai bou di e torneonan di Challenger. E ku su kompañero Nathaniel Lemmens un bia mas a gana di e duo portugues, ta nan nan rivalnan ku nan di dos torneo sigui ku nan ta gana nan. Nan a gana Federico Ferreira i Henrique Roja seis un, seis kuater di oranan di mardugá awe. Nan ta avansa pa e kuart final di e Suzhou Open aya na China. Jean Julien Serrano aña den bon forma awor ke e ta den e kuart final di e torneo, sperando bo ak Jean Julien posiblemente kapturá otro título den e mundu di tènis. Ban awor nos ta bai pa un break, ora nos ta bèk awor nos ta bai kombersá ainda den e programa, nos tin tantu Serie Mundial i tambe Champions League pa kombersá riba dje. Bida ta move lihé i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Mi tin mi cas, mi tin mi yabi, un bentana grandi pa mira shelu. Mi cas awor, mi cas awor. Un porta abri pa amigunan drenta, un cushina pa duna sabor na tur dia, un camber pa sigui soña. Mi cas awor, mi cas awor. E soño grandi cu tabata leu, awor ta realidad, ta mi cas nobo. Mi cas awor, mi cas awor. Y maña si nos ta tres, nos ta cla pa bo hari y bo yora. Un camber chikita sperando bo. Kiko bo ta wardando pa bo tin bo cas awe? Mi cas awor. Mi kas awor. I nos ta bek den Kayente di Wega. Ban pa Champions League un ratu. Champions League ayera, a bisa bo, kargá ku gol. Awaseru di gol tabata tin den Champions League ayera. Di unda ku bo bira, kada partido ta tin skornan abultá, skornan grandi a kai. Kuminsando for di e promé wega, Barcelona a gana ku skor grandi. PSV sorpresivamente ku un viktoria masha grandi mes tambe, importante tambe pa e ekipo di PSV. Na kas bo ta tin Paris Saint-Germain, e kampion defensor di aña pasá, tambe a logra un viktoria grandi ku Dembélé bèk den e ekipo. Kinan bo ta mira e resultadonan riba bo pantaya. Kaminda ayera bo ta tin e partidonan aki ku e ekipo manera mi bisa bo, Barcelona a gana ku skor grandi ayera 6-1. Bo ta tin a Arsenal tambe solido 4-0 riba Atletico, Paris Saint-Germain 7, Leverkusen 2, Dortmund 4-2 riba Copenhagen, PSV 6-2 riba Napoli, Inter 4-0 riba Union Saint-Gilloise. Anto Manchester City gana modesto 2-0. Dus hopi hopi gol tabata tin ayera den e jornada di Champions League. Pa loke ta trata e weganan, sigur di awe, awe bo ta haña e weganan pa awe, riba bo pantaya bo ta mira nan ku e orario oropeo, bo tin ku kita 6 ora for di nan, esei ta e ora eksakto, bo ta mira e weganan pa awe, kaminda ta atenshon obviamente Bayern Munich kontra Club Brugge, Chelsea, Ajax, aya na Londres, Real Madrid, Juventus, un klasiko oropeo tambe, ta entre weganan ku mas ta atenshon den jornada 3 di Champions League fase di liga. Nos a wak ku nos paña a Nathaniel Werleman tambe pa nos a haña su reakshon riba e jornada di ayera di Champions League. Obviamente pa wak e kon Hulanda lanta, sigur e siudat di Eindhoven despues di e viktoria grandi ku tabata tin ayera di e ekipo di PSV. Wak ku nos ta haña Nathaniel un rato aki pa nos kombersá kuné riba e jornada di Champions League ayera, anto su pensamentu tambe pa e jornada di awe, kaminda bo tin un Real Madrid-Juventus entre e partidonan ku mas ta atenshon pa loke ta trata Champions League. Nos no tin Nathaniel, si, awor si nos tine. Nat, felis dia, kon bo sta? Felis dia mi ruman, felis dia, kon ta ku bo? Kon kon a bai ayera? Kon a bai ayera ku e hornada? Hopi gol a kai. Ayera ayera sorpresé hopi hende si ho. Mi mes eigenlijk tambe paso mi no a verwacht tantu gol asina aki. Mi no a verwacht un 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 ya un groepsronde ku habri asina aki eigenlijk. Mi no a verwacht un asina aki pero ta tin ta tin yen kosnan ku a pasa tambe den weganan yen kachi kora. Yen ku nan ku ya a yuda otro teamnan anto foral nan teamnan un tiki mas chikí. Pero pa un un neutrale fan ku gewoon gusta weki bala tabata un un dia masha great mes ayer. Sigur. Awo na Hulanda ei, anto si na Eindhoven pa ta eksakto, niun hende no a spera viktoria grandi ayera di PSV. Tur hende ta pensa PSV wak por ta na kas nan por hasi algu tòg saka un punto, pero e sistema ku PSV a gana ei, kere mi niun fanátiko di PSV no a spera ku ei. PSV so no, niun fanátiko di wega bala hulandes no a ferwagt un uitslag asina aki. Tuurlijk bo sa si ku PSV ta e team ku eigenlijk tin e selektie di mas mihó na Hulanda. Dus ja, si ta un team ku tin ku hasi algu den Champions League ku por yega mas leu e aña aki den Champions League ta ta PSV ta. Pero ja, seis, seis pa 6 pa 2 kontra Napoli, kual ku ta kampion di Italia aña pasá. E ta hopi hopi surprisable. Anto vooral zeg maar e manera kon paso zelfs promé ku rode kaart di Napoli, un rode kaart tambe ku ja, bo por debatí ku bo ta echt un rode kaart, pero zelfs promé ku rode kaart, PSV no hunga malo. PSV no hunga malo. Anto un kos, nos a papia ayera kaba si ku un team hulandes ta adaptá un tiki mas difísil, pero un kos ku bo no tin ku hasi ku un team hulandes, ta duna nan e chance òf duna nan e kerensia ku nan tin un chance. Anto ayera PSV a sinti ku nan ta tin un chance, anto ja, het is goed uitgepakt, anto ze hebben het ook uitgebuit. Awo, ban pa nos muchanan awo, ban papia di Armando Obispo, ku a un invalbeurt ayera drenta di dos tempu. E no tabata malu, e ta e di dos gol di Napoli, e tabata el a tabata parti di dje mas o menos, pero sobrá si hopi sólido, el a lusi. Bo tabata tin Jurrien Timber ayera nos a papia ampliamente riba dje atrobe hopi sólido. Anto otro ku nos a papia riba dje ayera e futbolista di Reis Rubiano Denzel Dumfries tambe ku gol atrobe pa di dos wega sigui den Champions League. Kon baña nan tres su aktuashon ayera den Champions League? Ja, eigenlijk nos mester ta gewoon kontentu ku ja, hungadónan di nos rais tòg ta aktief riba Champions League, kual ku ta de hoogste niveau in voetbal, clubvoetbalverband. Pa nos bai un pa un, Obispo, kual ja, e no tabata malu di bèrdat, e ta gewoon ja, basis, basis eigenlijk gewoon oké. E kopduel eigenlijk ja, bo ta einan pa bo gana e kopduel, pero ja, ta kon ku bo pasa. Bo ta mira si ku op de hoogste niveau, bo perde un kopduel einan, 9 van de 10 keer is het gewoon gelijk een goal. Dus ja, hende por papia algo atrobe, hende por bisa algo atrobe. Pero over het algemeen, el a hunga gewoon eigenlijk gewoon solido. Un kos tambe si, ami no ta mas fanátiko di wissel verdedigend. Ora bo ta echt, ora bo ta dilanti, paso eigenlijk, bo no ta mira e nut eigenlijk, paso ja, bo tin grip over het wedstrijd, bo no tin di mas tantu druk mes over de wedstrijd. Bo komo PSV, PSV ta birando mas sterk ainda, anto Napoli a un rode kaart, dus un week asina e ta difísil pa bo kom erin, anto pa bo doe mee gelijk met de intensiteit van het wedstrijd. Dus ja, bo bisa un tiki van oké, nos por hou rekening ku esei, pero al om al was het gewoon een redelijke wedstrijd. Anto awe, awe kopduel. Un par di wega tambe ku ta hala atenshon, obviamente bo tin Bayern kontra Club Brugge, pero e klásiko europeo, dos team grandi, Real Madrid, Juventus. E delantero ku nos dos ta e mihó di mundo aktualmente, nos tin Kylian Mbappé ku ta bai guia Real Madrid kontra Juventus. Ki kua ta e weganan ku ta mas ta hala atenshon pa abo awe? No, pa ami ta e wega ei so si eigenlijk. Paso, ja, e otronan ta hunga kontra teamnan ku ta un tiki mas menos ku nan, pero Real Madrid Juventus, toch bo ke wak Real Madrid, toch bo ke wak sta manera van oké, e aña aki Real, ko Real Madrid ta bai hasi den Champions League, sabiendo ku un hende ku ta volg voetbal, bo sa ku Real Madrid ke gana Champions League tur aña. Eigenlijk nan ta hasi manera ku Champions League ta hopi mas importante ku Liga mes. Dus, Nos ke wak eigenlijk kon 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 Real Madrid ta e aña aki den Champions League. Anto eigenlijk Xabi tambe tambe no ta haciendo malu. El a duna Arda hopi confiansa, el a duna Mbappé su confiansa, Vinicius ta moviendo un tiki otro body di su leiding. Dus ya ta gewoon interesante pa wak kon Real Madrid ta bai hunga e aña aki. Yes. Nat, hopi hopi danki. Nos ta keda pendiente pa wak ki ta bay pasa awe den otro jornada di Champions League. Despues ku ayera nos a tin awaseru in gol. Awe, awaseru ta sigui kai of e ta seka. Pero en fin, hopi danki mi ruman. Enton nos ta keda den kontakto. Nathaniel Wilman, un bia mas kayente den kayente di wega. Ban pa un break awor. Ora nos ta bek awor nos ta pasa mesora pa Serie Mundial. Clinton Kirindongo ta bai papia ku nos di Serie Mundial. Ken ta favorito? Ken ta pone pa gana Serie Mundial? Dodgers of Blue Jays? Clinton ta bai papia ku nos riba dje. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Mi tin mi cas, mi tin mi yabi, un bentana grandi pa mira shelu. Mi cas awor, mi cas awor. Un porta abri pa amigunan drenta, un cushina pa duna sabor na tur dia, un camber pa sigui soña. Mi cas awor, mi cas awor. E soño grandi cu tabata leu, awor ta realidad, ta mi cas nobo. Mi cas awor, mi cas awor. Y maña si nos ta tres, nos ta cla pa bo hari y bo yora. Un camber chikita sperando bo. Kico bo ta wardando pa bo tin bo cas awe? Mi cas awor. Mi cas awor. Den cayente wega tey bek pa bo cu Baseball Liga Grandi. Awor ki nos ta preparando pa djabierne Serie Mundial ranca sali entre ekipo di Toronto Blue Jays y Los Angeles Dodgers. Nos tin awe hunto cu nos Clinton Kirindongo, nos colega aki na Extra, pa nos bay papia un rato di Serie Mundial. Clint, con nos ta? Hermano, feliz dia pa bo y tambe na tur esnan cu ta siguiendo bo programa. Tremendo programa, Yawe. Sigur, sigur. Danki pa a contribui na dje tambe. Serie Mundial, Clint. Toronto a yega despues di 32 aña. Dodgers a dominá i yega bai buska su dos título. Kon bo ta haña tur dos ekipo a yega Serie Mundial? Bon, si nos kuminsá ku Dodgers un ratu, Dodgers tabata un ekipo ku tabata un faborito grandi, un di e faboritonan grandi. E sistema ku el a drenta temporada tabata un dje faboritonan asina grandi, mas grandi durante di e ultimo dos dekadanan i awor ki a kana yega komo un dje faboritonan grandi pa Serie Mundial. Pero Dodgers tabata tin su momentonan un poko difisil, hopi leshon, vooral na su staf di picheo. Pero durante temporada nan a lucha, nan a bringa y nan a logra cu e division, titulo di Division West. Apesar cu cu tur e lucha cu nan tabata tin, nan logra tog di cu e titulo di Division West di Liga Nacional y a sa di domina durante post-temporada pa yega Serie Mundial. Mester bisa cu e parti importante di nan, locual cu nan a inverti hopi riba dje den dje tambe dura prome cu temporada aki tabata nan na picheo y den e ultimo parti di temporada drentando post temporada tur e pieza clavenan di nan cu tabata lesiona a bin bek y bo ta mira awor aki e profundidad di picheo cu nan a demonstra, cu nan a desplega durante di e post temporada aki. Di otro un banda bo tin un Toronto Blue Jays cu un team relativamente yong a cuminsa bon. Un dado momento meimei temporada nan a manera tambalea un rato cu Yankees a domina tog e division Oost di Liga Americana, pero despues nan a cue un pick. Na e momento cu nan a cue un pick nan a bira cayente ey, nan no a wak bek patras. Yankees di otro un banda a struggle, cual a pone cu nan a sigui dominá, mantené i nan a bai ku e título di Divishon Oost di Liga Amerikana. I durante playoff nan tabata tremendo ofensivamente, spesialmente bati nan a bati tur hende nan por di papia ku nan a den nan kaminda pa nan a yega Serie Mundial, ounke ku mester bisa ku e serie di e final di Liga Amerikana aki tabata tremendo ku a bai shete partido, pero All by all bo por a mira e potencial ofensivo di Toronto Blue Jays. Awor bo sa Clint, bo a menciona un cosa hopi interesante na e parti Dodgers. No sé para ke tur beche. Wak tin hende ta pensa ku Dodgers a bai leve ku cierto hungador, por ta nan ta lesiona bera, pero nan a extende e periodo pa nan sosega, pa nan ta kla. Paso den posttemporada aki nan ta drei riba tur cilinder. Ora bo ta un rotashon manera bo a indiká ku tin Otani komo di kuater abridó. Ta hopi dip. No, lo lo mas esei bo tin kuater number one star den e rotashon ei aktualmente. Esei nan ta tresiendo dilanti. Bon, mi tambe lesa e parti ku nan ta papia ku a balaga pichernan bai sosegá. Tin hende ta bisa bo, ya, bo por manipulá ku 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 e e subimentu i bahamentu for di lista di hungadónan leshoná. Pero hopi bia tambe bo tin dòkternan di Major League Baseball ku tambe ta supervisá tur esakinan promé ku bo subi un hungadónan riba lista di hungadónan leshoná. Pues, ya, ta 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 komo ta bisa ta algu ku diskushon ku ta andando, pero wak no laga nos wak e e e situashon awor aki. E situacion awor aki ta cu Dodgers por trece cuater number one starter pa bo. Anto pa colmo pa colmo tur ta tirando bon, tur ta dominando. Anto e esey ta hacié dificil. Anto ta esey nan bay p'e. Ora bon, Dodgers a cuminsa temporada cu casi shete abridor. Casi shete abridor nan ta tin pa pa cuminsa temporada. Kiamente nan a bay pa teniendo na cuenta cu e slanan cu nan a haña aña pasa especialmente Pa ku nan rotashon, nan a traha riba un rotashon asina dip awor aki, anto ku ainda bo tin e closer òf esun ku ta aktuando komo closer, Rory Sasaki ku tambe ta un abridó. Kiamen di pa bo por imaginá bo e parti ei kon kon dip nan ta aktualmente. Awor pa loke ta trata e ekipo di Blue Jays, bo mes a bisa bati, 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 anto enkabesá pa Vladimir Guerrero Junior. Che, un Vladimir Guerrero Junior ke men di soberbio, ke men un Vladimir Guerrero pa mi awor aki, si bo wak e te ku awor aki, bo por bisa praktikamente ta mihó batedó ku su tata. Su tata tabata bon bateador, pero su tata tabata bati bad ball hitter, laga nos disi, asina nan tabata yam'é. Pero Vladimir Guerrero, bo ta mir'é kon den su promé ke tin dos strike, kon e ta swing, ora e tin dos strike, kon su swing ta kambia. Su swing, e ta baha su swing, su swing ta bira un tiki mas kòrtiku. Wak kon ta tin situashonnan ku el a ku el a ku dos strike, el a dal e bala hit pa right, avansá koredor. Ke men Vladimir Guerrero sigur un tremendo bateador. Esei el a propagandá tambe den Liga Menor. Ora ku el a subi tambe, el a subi i demostrá i bo ta mira kon añanan ta bai, anto el a kuminsá ahustá mas i mehorá su mes tambe mas den e liga pa lokual ta trata su parti ofensivo. Promé ku nos bai aki, mi tin gabo on the spot. Kua di e superestreanan ta bai ta mas importante? Vladimir Guerrero Junior, Shohei Ohtani i finalmente ken ta bai gana e Serie Mundial aki? Bueno, naturalmente tur dos ta hopi clave pa nan respectivo equiponan. Ami ta kere pa cu e Serie Mundial y no mi no ta wak p'e team. Si mi por pregunta ta pa e Serie Mundial, mi ta kere Shohei Ohtani ta esun importante. Dicon? Aparte cu lo ta habridor, Shohei e post temporada aki, si mi por cue fo'i aña pasa tambe, mi a mira Shohei tabata hopi super agresivo na bate. El a kuminsá post temporada un poko malu den e latnan aki den ultimo dos weganan ku nan a hunga el a bo mira ku el a lòs un tiki. Mi ta kere Dodgers mester di un Shohei Ohtani tòg un poko mas selektivo. Bo ta mira kon el a bira mas selektivo, kon el a kuminsá dal e bala un tiki mas mihó. Dus nan mester di un Shohei Ohtani ei si nan ke bira kampion. Aparte di nan tremendo picheo. Mi ta kere Ohtani su bate lo ta e chispa pa pa hinca Dodgers den e driver seat pa bira campeon. Di otro un banda Vladimir Guerrero Junior sigur mester keda produci manera el a haci den den e American League Championship Series anto hunto cu George Springer nan carga e veterano, bo bisa George Springer un edad toch yong, carga e e ekipo di Toronto Blue Jays y nan por tin un chance. Pa ami e favorito, mi ta bai bek na 2010, mi ta kòrda San Francisco Giants ku Hensley Meulens komo batting coach. Tòg un ekipo no asina ofensivo a enfrentá un Texas Rangers e tempu ei ku Nelson Cruz, Josh Hamilton, Michael Young, un tremendo ekipo ofensivo. E tempu ei mi a skohe, mi a bai ku e picheo di San Francisco Giants ku e tempu ei tabata tremendo. Mi ta kere e biaha aki ta bai bira mesun kos ku e picheo di Dodgers ta bai bira tòg un tiki dimas pa e bateria ofensivo di Toronto Blue Jays. Ounke Toronto Blue Jays tin e e pasta pa por pone ku e habridónan di Dodgers por bai kòrtiku i drenta den e bullpen swak di Dodgers. Si nan por logra hasi esei nan nan por gana. Pero inisialmente mi ta kere e abridónan di Dodgers por bai dominá i Dodgers ta bai gana e Serie Mundial. Mi ta kere mi ta duna e seri kuater dos. Zuiver, zuiver, zuiver. Clint, nos ta keda den kontakto mirando e desaroyo di e Serie Mundial. Anto nos ta wak kon e ta bai kana. Bon yabe. Nos ta ei. Danki pa e oportunidat. No, un placer. Esei tabata Clinton Kirindongo y cu esaki nos ta cera tambe nos edicion djawe di Den Cayente di Wega. Nos ta yama bo danki pa bo sintonia. Keda pendiente pa otro programa interesante mañan Den Cayente di Wega.